Цорды рӕсугъддзинӕдтӕй иу модӕлон ӕвзаг. Уый хуызӕн фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ дзырдтӕ никӕцы ӕвзагыл ис. Зӕгъӕн, уе зӕр хорз эфиры телепроект Рӕстдзинад йӕ куыст райдыдта. Абон у дыккаг турӕн йӕ фыццаг хай. Конкурсы фӕтк афтӕ у ӕмӕ турӕй-турмӕ зындӕр хъуамӕ кӕна. Уӕдӕ уӕ сӕр бахъуыд хайадисджытӕ. Абон темӕ у ирон ӕвзаджы уавӕр дыууынӕм азтӕй цыппорӕм азтӕм. Ацы азтӕ сты нӕ историйы иууыл уӕззаудӕр хай. Чысыл фӕстӕдӕр фендзыстӕм, хайадисджытӕ уыцы азтыл куыд ӕрдзурдзысты, уый. Фӕлӕ уӕдмӕ базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан. Ӕз йӕ бӕсты. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, историк Гаглойты Бела. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Куыддӕр Советон Цӕдис ӕрфидар, афтӕ адӕм сулӕфыдысты. Алчидӕр ӕрӕвнӕлдта йӕ цардаразынмӕ. Цӕдисы адӕм ӕнхъӕл уыдысты, ныр сын тӕссаг кӕй ницӕмӕйуал у. Ӕмбар, ӕмсӕр ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрдзысты. Советон хицауад стыр хъусдард здӕхта ахуырдзинадмӕ. Ирыстон дыууӕ хайыл дих кӕй ӕрцыд, уый нӕ адӕмы зӕрдӕмӕ бӕргӕ нӕ фӕцыд, фӕлӕ сыл цы бон уыд. Сразы сты сӕ уавӕрыл ӕмӕ сӕ хъусдард сарӕзтой ахуырмӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕнынмӕ. Советон Цӕдисы сконды уӕвгӕ Ирыстонӕн йӕ хуссар хайыл скодта зын рӕстӕджытӕ. Дыууынӕм азты геноцидӕй 16 азы йеддӕмӕ нӕ рацыд ӕмӕ та сӕ ногӕй ӕрвналын кодтой хӕцӕнгӕрзтӕм. Зары скъолайӕ Дзабиты Алинӕ нын йӕ ахуыргӕнӕг Уалыты Дианӕимӕ цы темӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ байхъусӕм. Ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы дины скъолаты ахуыр цыдис ӕндӕр ӕвзӕгтыл: Цӕгаты уырыссагау, Хуссары гуырдзиагау. Фӕлӕ уӕддӕр ирон фӕсивӕд стыр тырнындзинад ӕвдыстой ахуырмӕ, ӕмӕ Ирыстоны фӕзындис ахуыргонд лӕгау-лӕгтӕ. Фӕстӕдӕр дины скъолатӕ фӕфылдӕр сты, фӕзындис алыхуызон ӕхсӕнадтӕ дӕр. Массон ӕгъдауӕй, ӕвзагӕн нырма йӕ тыхтӕ уыдысты йӕхимӕ, ӕмӕ уыдис нуарджын, уӕздан ӕмӕ хъуыдыджын. Уӕдӕ цы рцыдис не взагыл? Дыууынӕм ӕнусы, дыууынӕм азты ӕвзонг Советон Цӕдис ӕппӕт чысыл адӕмтӕн ныффӕдзӕхста фыссыны формӕйӕн латиница. Ирыстоны ахуыр фӕсивӕд уӕхскуӕзӕй ӕрӕвнӕлдтой дзӕвгар саразинаг ахсджиаг проблемӕтӕм. Программӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕппӕт дисциплинӕтӕй дӕр иронау, терминологион дзырдуӕттӕ, литературон ӕвзаг ӕрбиноныг кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы ахсджиаг архайдтӕ домдтой ӕхсӕнады цӕугӕ политикон, экономикон, культурон ӕмӕ социалон ивӕндзинӕдтӕ. Ирон ӕвзаг ног дуджы ӕртынӕм азты райдыдта дидин калын. Фӕлӕ ам Гуырдзыстоны политикты уыцы хъуыддаг нырризын кодта, ӕрӕхгӕдтой йын йӕ фӕндӕгтӕ, ӕмӕ 150-мӕ ввахс ирон ахуыргӕндтӕн сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадын кодтой. Кӕй ахсгӕ, кӕй маргӕ, кӕй та Сыбыры хай фӕкодтой. Ӕхсӕнад ныссуйтӕ. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны фыссынады латиница ивд ӕрцыдис гуырдзиаг ӕвзаджы графикӕйӕ. Уыцы заманы Цӕгат Ирыстонӕн та латиница ивд ӕрцыдис уырыссаг графикӕ кириллицӕйӕ. Афтӕмӕй, нӕ ирон дзырдты равдисынӕн цы дамгъӕтӕ нӕ хъуыдысты, уыдон дӕр ӕд дзырдтӕ ӕрбахызтысты не взагмӕ. Ӕмӕ не скъолаты Ирон ӕвзаджы алфавит ахуыр кӕнынц нӕ сабитӕ фыццаг къласӕй 43 дамгъӕйы, ирон дамгъуаты 34 дамгъӕйы бӕсты. Уымӕ гӕсгӕ Хуссары ахуыр цыдис иронау, фӕлӕ гуырдзиаг алфавитыл. Цӕгаты та ахуыр цыдис иронау хъӕуты райдиан кълӕсты уырыссаг алфавитыл. Фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ ӕппӕт дисциплинӕтӕ уырыссаг программӕйӕ. Растдӕр уӕд Ирыстон-Алани идеологон ӕгъдауӕй райдыдта дихтӕ кӕнын. Цӕгат ӕмӕ Хуссар сӕ иумиаг рӕзты фӕндагӕй фӕцудыдтой. Фӕстӕдӕр та фӕсивӕдӕй чидӕртӕ суӕндыдысты ирон ӕвзаджы сыгъдӕгдзинады тыххӕй сныхас кӕнын, ӕмӕ та ногӕй репресситӕ ахӕстон. Ирыстоны дыууӕ хайы ӕвирхъау идеологон дихадӕн ма ахъаззаг ӕххуыс фӕцис уый дӕр, ӕмӕ Хуссары 1943 44 азты ахуыр уыцы-иу февнӕлдӕй кӕй ракодтой гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Скъолаты ма баззадысты ахуырдзаутӕ фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласы онг. Фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ фӕсивӕд ныууагътой сӕ ахуыр. Ӕрмӕг ӕндӕр ӕвзагыл зын сахуыр кӕнӕн кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ фӕфардӕг сты Гуырдзыстоны сӕудӕджерадон горӕттӕм. Уӕдӕ ирӕтты царды ацы период схонӕн ис иууыл стырдӕр культурон геноцидыл. Нӕ интеллигенцийӕ нын сарӕзта ӕнӕбындурон наци. Цӕй торзон тайройдӕм иунӕг лӕг дӕ сихсӕн? Алина хорз радзырдта, цӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уый. Бӕстонӕй ӕрдзырдта уӕды дуджы ирон ӕвзаджы уавӕрыл. Уӕлдӕр дӕхӕдӕг хорз бафиппайдтай, зӕгъгӕ, тема зындӕрӕй-зындӕр кӕны этапгай. Ома, иу этапӕй иннӕмӕ, уымӕн ӕмӕ у вазыгджын, тынг вазыгджын. Мӕ йӕ йӕ мордырсы чемидӕг уыд ирон ӕвзагӕн уыдоныл иуылдӕр зырдта. Уӕд ӕсӕгӕйдӕр афтӕ уыди, мӕ Ирыстон иугӕр советтон системӕ фӕлахиси советтон хицауад, уӕд алыран дӕр байгом сты мах хуызӕн чысыл адӕмтӕн скъолатӕ, фӕфылдӕр сты, гӕрзтӕ нӕм фӕзынди, зонад-иртасӕн институт дӕр фӕзынди нӕм, театр ӕртын фыццӕгӕм азы. Фӕзындысты ног, ног дуджы размӕ тырнӕг фысджытӕ, ӕвзонг фысджытӕ. Фӕлӕ уыцы дуг ахӕм хӕццӕ уыди цы, ӕмӕ иу къорд нӕ, фӕлӕ цалдӕргой къордтӕ уыди. Ӕмӕ иутӕ архайдтой, цӕмӕй уӕлӕ уӕлйӕ чи бады, Уӕлйӕ, хицауады сӕр, хӕудон зӕрдӕмӕ цӕуй, хӕудон билтӕ стауй, хӕудон куд фӕндавтӕ ӕвдесуй литературӕ. Ма литературӕ фыссӕг игъузун кӕйдӕр куд фӕндавтӕ ку ӕвдесуй, уым сӕрибар литературӕ нӕй. Иннӕтӕ та уыдысты объективонтӕ, ӕмӕ ӕвдыстой Соловор цы цыдис, ахӕм уацмыстӕ литературӕ. Мӕ сыл хахуыр кодтой аннӕтӕ, мӕ сӕ цӕсты ӕфтыдтой, мӕ сыл фыстой. Дӕлдзиныг сӕ кодтой, ӕмӕ уыцы дуг афтӕ уыдис, мӕ ӕртӕ лӕг фаг уыди, сӕ къухтӕ бафыстой, мӕ-иу сагӕрах кодтой. Мӕ рӕсугъд Алина 150 фылдӕр уӕды дуджы ирон раззагондӕр ахуыргонд фӕсивӕдӕй цагъд ӕрцыдысты. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат дӕр мӕ Хуссар дӕр размӕ цӕрын райдыдтам. Мӕ уый кӕйдӕрты нӕ фӕндыди, мӕнӕ кӕй кой скодта, уыдон ӕцӕгӕй барызтысты. Уымӕн мӕ ирон адӕймаг у ӕвзыгъд йӕ ӕрдзӕй ӕмӕ цӕуы размӕ. Афтӕ зӕгъгӕ, куы ахӕсса, уӕд уымӕ махӕн нӕ хъуыддӕгтӕ нӕхи фӕндиаг нал ацӕудзысты ӕмӕ афтӕ ардыдтой кӕрӕдзийыл фӕсивӕды. Ӕмӕ мах нӕхӕдӕг нӕхи къухтӕй ныццагътам нӕ адӕмы хуыздӕрты, нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты. Чи ма дзаивӕрзти, уыдон дӕр нал уӕндыдысты, цӕмӕй комкоммӕ райхӕла сӕ курдиат. Фӕстӕдӕр кӕдзӕнӕй райхӕлдысты. Мӕ вот хӕуцы дуг, дыууын ӕмӕ цыппӕрӕм азмӕ тынг вазыгджын дуг у. Мӕ уым хъуамӕ бацӕуай лӕмбынӕгдӕр ме скъола иуылдӕр цы цыди, цы дуджы, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ Алинӕйӕн бантысти, ме хорз лӕвӕрдта. Бузныг дын, Алинӕ. Ӕцӕгӕйдӕр Старзанимӕ разы дӕн. Ӕрмӕг тынг вазыгджын у. Тынг, фӕлӕ Йӕ хъуыды уый у, чи зоны, чидӕртӕ мемӕ не сразы уой, фӕлӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕгмӕ бирӕ куыстытӕ дзы фыстон, ӕрмӕг фаг нӕй, ӕрмӕг. Хӕйдӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ тарстысты цензурӕ, мӕл тынг нӕ фыстой. Ӕмӕ Алинӕ цы ралӕвӕрдта, уый йӕ иу хай у, фӕлӕ йӕ ралӕвӕрдта хорз, хорз ӕй ралӕвӕрдта. Дӕттӕ иу ран ферхӕцыдис, фӕлӕ Алинӕ ды тынг уӕндон чызг дӕ мӕ Хъуамӕ ай проза у, мӕ хъуамӕ ма рлӕууай, дарддӕр дзурай. Дзурай мӕм. Нӕуи дӕ хорз уыди, дӕ хъӕлӕс дӕр хорз уыди, уӕндон хъӕлӕсӕй йӕ радӕттай, тынг хорз ӕрмӕджытӕ дзы уыдис. Мӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстджын у. Бела цы зӕгъдзӕнӕ та? Проектӕн йӕ кӕронбӕттӕнмӕ куыд бахӕццӕ стӕм, афтӕ тынгдӕр разынди, арф хъуыды вӕрд уыди проектӕн йӕ мидӕг уый. Сыхуызӕн уӕззау рӕстӕг равзӕрстой равдисынӕн. Уӕззау сӕмӕ хонӕм. Куыд историк мӕн Алина дӕр куыд рӕсугъд разӕрдта, ӕнгъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ йын сы рӕстӕг радтой эфирӕн. Хӕуи мидӕг хафтӕ лӕмбынӕг ӕрзурджени алы этапыл дӕр ӕнгъӕл нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ акӕс-ма, сӕмӕн равзӕрста проекты автор ашы рӕстӕг. Ома равдыстам. Хайуал нын нӕ интеллигенци сыгъд кӕй ӕрцыдысты, уый снысан кодта, ома кӕмӕндӕриддӕр йӕ бон хъуыды кӕнын уыди, архайын уыди, уыдон скуынӕг кодтой. Мӕ мах та зонӕм, нацийӕн зӕнджын адӕм куы нӕ бада, уӕд уый фӕстӕмӕ сӕвы. Мӕ сӕм уый цъус фӕкасти, бавдӕлдысты ӕмӕ ма мадӕлон ӕвзагмӕ дӕр бавнӕлдтой. Уый дӕр хъавыдысты скуынӕг кӕнынмӕ. Ахъуыды ма кӕнут, ирон адӕм цы хуызӕн хъизӕмӕртты сӕрты рахызтысты, цӕмӕй сӕ бар бахъахъхъӕной ирон ӕвзагыл дзурын, мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йыл уый сын цъус уыди мӕ скъолаты гуырдзиаг ӕвзаг бакӕной, уый сӕм цъус фӕкасти. Нӕ графикӕ дӕр нын фӕивтой ӕмӕ ахъуыды ма кӕнут, уый куыд зын у, афтӕ нӕма иу алфавитыл фыссын, стӕй та ӕндӕр алфавитыл. Ӕмӕ дын алы бон куы нӕ хъусай ды дӕ мадӕлон ӕвзагыл нӕдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, нӕдӕр пьесӕтӕ, нӕдӕр радзырдтӕ, уӕд уый рох кӕны, хӕуи уыди сӕ хъуыды нӕ сыхӕгтӕн. Мӕ сын бантысти, сӕмӕ сын бантысти, уый тыххӕй мӕ разындысты ахӕм адӕм, бынӕтты чи рбадти. Нӕхицӕй афтӕ зӕгъӕм, уӕдӕ куыд истори дӕр амӕн фӕлхат кӕнӕм, цӕмӕй нын ахӕм рӕдыдтытӕ мауал ӕрцӕуа. Ӕмӕ джы ахӕм адӕм разынди, кӕдоны фӕндыди хӕусы реформӕ ноджы арфдӕр ауаза. Нӕ сӕ хъуыди мадӕлон ӕвзаг. Уыдон сӕттӕ уыдысты ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ дӕр тох кӕной, ирон дамгъӕтӕ дӕр сисой, ирон чингуытӕ дӕр айсой скъолайы программӕйӕ ӕрмӕстдӕр сын размӕ сыд уа, мӕнӕ сы бынаты бадынч хӕуйы тыххӕй. Фӕлӕ джы кӕс куыд тынг диссаджы зынгзӕрдӕтӕ разынди, сыхуызӕн гоймӕгтӕ джы разынди, кӕдоны зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди хасы нӕплон хабар. Ӕмӕ сӕ ӕрфӕндыди ирон адӕмы бартыл мӕ ирон адӕмы тыхыл ӕржурын. Бантыст, вот рауадаид сын уыцы хъуыддаг дӕр, бантыстаид. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ къухы дӕр хорзӕй бафтыдаид. Хӕйхуызӕн ӕзнӕгтӕ сыл дам-думтӕ, хахуыртӕй куы нӕ фӕтых уыдаиккой, уӕд. Уый сӕуыл дзурӕг у. Ацы проект раргом кодта тынг арф хъуыдытӕ. Мӕн ма афтӕ кӕсы, мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр, чи бакасти ацы проектмӕ, уый йӕхи хъуамӕ бафӕрса. Халӕ-ма, абон ӕз куы бамбӕлон ахӕм адӕймагыл, мӕ культурӕйы мын дӕлӕмӕ чи хӕссы, ме взагыл мын дӕлӕмӕ чи хӕссы, мадӕмыл дӕлӕмӕ чи хӕссы, уый ныхмӕ мӕ бон фӕлӕууын куы уа, уӕд ыл хъуамӕ фӕлӕууон, ӕз фӕстаг хъуамӕ ма фенын кӕнон мӕхи. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что ацы проектӕн йӕ тых ӕви мидӕги. Мӕ мӕнӕ сывӕллӕтты фӕрсы кӕй радӕттой, уыцы арф хъуыды, уый та мын фылдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Алина, ӕз дӕ уӕддӕр фӕнысан кодтон мӕхимӕ, куыд диссаджы ахуыргӕнинаг кӕсы мадӕлон ӕвзагыл журы рӕсугъд. Журын хорз у, бирӕ наизусть дӕр сахуыр кӕнын байдо, фӕлӕ дӕуӕн дӕ хъуыдытӕ ӕмбаргӕ дӕр ма кӕныс, мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ цы журыс, уый фӕстӕ ма сыма дӕхи дӕр цыдӕр фӕнды бафтауын, ахӕм хорз ӕнцонӕй сӕ ралӕвӕрдтай дӕ хъуыдытӕ. Бирӕ ӕнтыстытӕ дын уӕд дӕ ахуыр дӕр, дӕ иннӕ хабӕртты дӕр. Молодец. Тынг. Бузныг дын, Бела. Адӕмӕн сӕ тых сӕ интеллигенци ӕмӕ фӕсивӕд сты. Ирыстоны хуссархой та интеллигенци ӕмӕ фӕсивӕд куынӕг ӕрцыдысты 37 азы. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ цӕгат хай дзурынхъом ничиуал уыд. Фыццаг бакастӕй афтӕ зынд, ӕмӕ кӕй куыд фӕндыд, афтӕтӕ сын кодтаиккой. Фӕлӕ се знӕгты хъуыды нӕ фӕрӕстмӕ. Гуырдзыстонӕн бантыст ӕрмӕстдӕр Иры интеллигенци скуынӕг кӕнын, ирон удварн басӕттын та сӕ бон не сси. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Къудухты Валерия. Дыгъуызты Заринӕ та йӕ ахуыргӕнӕг. Ирон ӕвзагмӕ ахуыргӕндтӕ сӕ хъусдард раджы раздӕхтой. Бирӕтӕ дзы сарӕзтой алфавиттӕ дӕр. Ирон фыссынады истори дих кӕны фондз этапыл. 1744 азмӕ цы хицӕн ӕмӕ хицӕн алфавиттӕ уыд. 1744 азӕй 1931 азмӕ уыд Миллеры алфавит. 1931 азӕй 1938 азмӕ фыссынад уыд латинаг алфавиты бындурыл. 1938 азӕй 1954 азмӕ уырыссаг дӕр ӕмӕ гуырдзиаг дӕр уӕвынад кодтой. 1959 азӕй фӕстӕмӕ райстой уырыссаг графикӕ. 1902 азӕй фӕстӕмӕ дзырд цыдис ирон алфавит латинаг алфавиты бындурыл раивыныл. Уый тыххӕй расидтысты конкурс хуыздӕр ирон алфавит саразыныл. Конкурсмӕ цы проекттӕ бавдыстой, уыдонӕй къамис никӕцы равзӕрста. Фӕстӕдӕр къамис латинаг графикӕйы бындурыл сарӕзта проект. Куыстой йыл Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр. Райстой йӕ 1905 азы 38 дамгъӕимӕ, фӕстӕдӕр та 36 дамгъӕимӕ. 1905 азы бындуронӕй ист ӕрцыд ирон алфавитӕн латинаг алфавит. 1930 азы дзырд цыдис, зӕгъгӕ, йӕхи фыссынад кӕмӕн нӕй, уыдон хъуамӕ сӕ фыссынады бындурыл ӕрӕвӕрой уырыссаг графикӕ. Уыцы фарстыл куыстой, ӕмӕ скъуыддзаггонд ӕрцыдис 1938 азмӕ. 1938 азы Цӕгат Ирыстоны райстой уырыссаг графикӕ ӕмӕ дзы бакодтой уырыссаг скъолатӕ. Хуссар Ирыстоны та райстой гуырдзиаг графикӕйы бындурыл алфавит ӕмӕ дзы бакодтой гуырдзиаг скъолатӕ. Уыцы хъуыддаг уыд рӕдыд. Ирыстоны адӕм иу адӕм уӕвгӕйӕ кӕрӕдзи нал ӕмбӕрстой, уымӕн ӕмӕ сын уыд хицӕн фыссынӕдтӕ, хицӕн ӕвзӕгтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ирон культурӕ ныддихтӕ. Уый та кодта нацийы сӕфт ӕмӕ куынӕгдзинадмӕ. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг нал ахуыр кодтой. Бонӕй-бон раууатмӕ цӕуын райдыдта ирон ӕвзаг, ирон фыссынад. Хистӕр кълӕсты цы сывӕллӕттӕ ахуыр кодта, уыдон ӕвиппайды ивындзинады фӕстиуӕгӕн бахъуыд се скъолатӕ ныууадзын, уымӕн ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзаг нӕ зыдтой. Ӕвзаг куы нӕ ӕмбарай, уӕд ахуыр дӕр не скӕндзӕ. Райдайӕн кълӕстӕм-иу чи бацыд, уыдон та-иу уайтагъд райдыдтой гуырдзиаг ӕвзаг ахуыр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ мадӕлон ӕвзаг та адӕмыхаттӕн цӕрӕн нӕй. Не взаг ӕппӕт уыцы зындзинӕдтӕ сфӕлтӕрдта, сӕтгӕ нӕ, ӕхсидгӕ сӕ бакодта. Диссаджы миниуӕг ис не взагмӕ. Тыхст уавӕрты йӕ тыхтӕ сӕмбырд кӕны ӕмӕ хъӕддыхӕй ацӕуы йӕ рӕзты фӕндагыл. Гуырдзыстонӕн культурон геноциды фӕрцы нӕ бантыст не взаг скуынӕг кӕнын. Ирон ӕвзаджы сӕрыл сдзырдтой йӕ фӕдонтӕ. Сӕ цорд тӕссаг уавӕрты ӕппаргӕйӕ нын бахъахъхъӕдтой не взаг. Сӕхӕдӕг нал сты, фӕлӕ сӕ архайды фӕрцы цӕры не взаг, ӕрхӕццӕ нӕ дугмӕ. Уӕдӕ абоны кӕстӕр фӕлтӕрӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн. Ӕмӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ тыхтӕ сӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ йыл фылдӕр кусӕм. Уӕд не взаг цӕудзӕнис размӕ, ӕмӕ дзы мах та уыдзыстӕм сӕрыстыр. Куыд райгонд стут хӕдисӕгӕй? Бела хъусӕм дӕм. Йӕ фӕлладыл фӕзынди Валерияйы текст уыди уый фылдӕр мын ахуыргӕнӕгмӕ уыди фарстытӕ Валерия нӕ фӕлӕ Валерия тынг хорз фидауы сценӕйыл. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ивӕды этапыл дӕр. Фӕлӕ текст, текстмӕ мын и фылдӕр фарстытӕ. Шаман. Мӕнӕ йӕ райдианы афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ гыццылӕй рӕсугъддӕр, афтӕ рӕсугъддӕр гӕнӕн уыди байгом кӕнын йӕ хъуыды сывӕллонӕн текстӕн дӕр йӕхи. Афтӕ куы йӕм хъуыста адӕймаг, уӕд ӕгӕр афтӕ уӕззау переходтӕ уыди хотя йыл зырдта ирон ӕвзаг хъизӕмар фӕндӕгтыл росыди хӕудӕттыл, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг хуымӕтӕг ӕвзаг дӕр ӕмбӕлди сывӕрын йӕ текстӕн йӕ райдиан. Уӕддӕр ыл фӕтӕхи у. Валерия уый тыххӕй молодец. Фӕлӕ ноджыдӕр мӕ фӕнды бахахх кӕнын. Проектӕн йӕ тых у, цӕмӕй рух ма уа. Ирон ӕвзаг сӕра уый тыххӕй чи сызмӕлыдмӕ чи стох кодта, уыдоны нӕмттӕн рох кӕнӕн нӕй. Рох кӕнӕн нӕй мӕ ма дыккаг уый ӕмӕ ӕмхуызонӕй цӕуыл сархайӕм, хъӕумӕ ноджы алхатт дӕр тых. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хӕусы дыууӕ хъуыдыйыл хъуамӕ фылдӕр акцент кодтаиккой нӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕгӕрыстӕмӕй ма сӕн нӕ рауади хӕсы адӕмӕн, хӕусы рӕстӕджы сӕ къухы сӕн нӕ бафтыди, сау тох кодтой, уый дӕр равдисын хъуыди. Мӕ мӕнӕ хӕусы хъуыдытӕ куы байгом кодтаиккой тексты, уӕд мӕм фӕкастаид мӕ, ну, фылдӕр мӕ рӕсугъддӕр уыдаид, афтӕ мӕм кӕсы. Валерия, ды та дӕ молодец. Фатима хъусӕнтӕм. Валерия, мӕ схъуыстон мӕ, мӕ зӕрдӕ ради. Ибонӕй абон бирӕ хуыздӕр дӕ, Валерия. Дӕ хъӕлӕсы уӕндондзинад фӕзындис, тӕрсгӕ дӕр нал кӕныс. Фӕлӕ Тъемо йӕхӕдӕг афтӕ у, ӕмӕ ӕцӕгдӕр бирӕ дзурӕн и. Ахъуыды ма кӕнут, ерын йӕ бын йӕ история куыд у. Цӕрӕнбонты нӕм нӕ сыхӕгтӕ цӕуынц ӕмӕ нӕ дӕлдзиныг кӕнынц. Ӕмӕ архайынц, цӕмӕй нын нӕхи дӕр фесафой мӕ не взаг дӕр. Уӕртӕ ӕнудӕсӕм ӕмбисы куы рбафсӕрстой, мӕ сын уырыс хъазахътӕ куы уыдысты, уӕд адӕмы ирон адӕмы гъӕлдтой, зӕгъгӕ, нӕ бахъахъхъӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр ӕлдар ӕлдарӕй баззадис, хъӕзныг хъӕзныгӕй. Мӕ та ирон адӕм цасты баззадысты, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ не хсӕн иудзинад нӕ уыди. Дыууынӕм азы дӕр афтӕ цытӕ нын бакодтой. Стӕй нын ӕрхъавыдысты, нӕ иуыл стырдӕр хӕзна чи у, уымӕ не взаг сапынмӕ. Ӕмӕ революци куы фӕуӕлахиз и, уӕд адӕм хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, нӕ советон хицауад бахъахъхъӕндзӕн, цӕй херын кӕд не фхӕрджытӕй фервӕзиккам. Фӕлӕ уӕд ӕрцыдис ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ налдӕр хицӕн нацитӕ уыди, налдӕр националон идея уыди, уыдис ӕрмӕстдӕр советон адӕм. Адӕмӕн сдзурыны бон нал уыди. Ерын гуырдзиаг ӕвзаг куы бакодтой, уӕд уӕддӕр хъӕутӕм ма ницы уыди, хъӕуты ӕвзагы бындур фидардӕр уыди. Уымы хъӕуы адӕм гуырдзиаг ӕвзагӕн зонгӕ дӕр ницы кодтой, мӕ йын ӕмбаргӕ дӕр никуы кодтой, фӕлӕ горӕттаг фӕсивӕд тынг тыхстысты. Ме дӕр ныхасы загътой, бирӕтӕ сахуыр дӕр ныууагътой, бирӕтӕ сӕ ныхмӕ дӕр дзырдтой мӕ сӕ випподгӕн ахстой, мардтой сӕ мӕ сдзурыны бур сын нӕ уыди. Мӕ хауи тыххӕй мӕ уый фӕстӕ дӕр фӕндзай цыппӕрӕм азы куы бакодтой, уӕддӕр ӕй скъолатӕй нӕ систой, нӕ, уӕддӕр кълӕстӕ дыууӕ дихы уыдысты. Иу ирон къорд, иннӕ та гуырдзиаг къорд. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, мах ирон къорды уыдыстӕм, мӕнӕн иу ахуыргӕнӕг уыди мӕ цыфӕнды дзуапп ма радтай, цыртӕ фылдӕр дӕр не вӕрдта. Мӕнӕн иу не мбӕлтты афтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ ныййарджытӕ бынӕтты кӕмӕн куыстой, уыдон иуылдӕр уыцы группӕты уыдысты. Мӕн иу афтӕ ам тынг ӕнцонӕй ӕвӕрынц фондз. Ӕмӕ куы рахызтыстӕм мах дӕр, мӕ куы федтой, политикӕ цы хуызӕн уыди, органӕг дзырдта, банымайма, дам, гуырдзиагау фондзмӕ. Мӕ мах дӕр нуадтам гуырдзиагау. Мӕ фондз куыддӕр загътам хутиани, уӕд нын ахуыргӕнӕг афтӕ, ай, молодец, дӕмӕ дын фӕнчгӕйттӕ ӕвӕрдта. Стӕй куы ахъуыды кодтам, ам политикӕ цы у, уӕд фӕстӕмӕ ралыгъдыстӕм ирон къордмӕ. Мӕ хӕудзӕттӕ хӕцыд ӕхстытӕ иууылдӕр мӕ йӕ кӕддӕриддӕр бамбарын хъӕуы, махӕн не взаг куы нӕ уа. Махӕн нӕ культурон аивад бӕрзонд куы нӕ уа, мӕ уыдоныл мах нӕхӕдӕг куы нӕ тох кӕнӕм, уӕд нын сӕ ничи сараздзӕн. Ничи нын сӕ сараздзӕн мӕ хӕуцӕ текстытӕ, хӕуцӕ тема, хӕуыл у. Ӕмӕ Валери абон мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ибонӕй абон бирӕ хатт хуыздӕр уыдтӕ. Мӕ дын ноджыдӕр бантысӕд. Куыд райгонд дӕ Дорзон? Валерия равдыста йӕ райдианӕй йӕ зӕрды фӕудмӕ ирон ӕвзаджы трагизм. Иуылдӕр зыдта ууыл, адих сӕ кодта этаптыл. Иу этапӕй иннӕ этапмӕ схӕссыдис, та иннӕ этапӕй къамис куыд архайдтой кӕнӕ цыдӕр. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн равзӕрстой гуырдзиаг графикӕйы бындур. Мӕ ирон ахуыр кодтой гуырдзиаг дамгъӕтӕй. Мӕнӕ Фатима сразырдта, им ахуыр кодтам Фатимайы, мӕ уый афтӕ бафарстой бархийӕ, кӕй фӕнды гуырдзиаг сектормӕ. Чи баззаджын ирон секторы? Мӕ херын гуырдзиаг сектормӕ цыдысты чи? Гуырдзиӕгтӕ. Мӕ фылдӕр чи? Жуттӕгтӕ уӕд бирӕ уыди нӕ горӕты, жуттӕгтӕ, уирӕгтӕ. Стӕм хатт уырыссӕгтӕ, ӕндӕр нацийы хаттытӕ. Мӕ иу хатт мӕ суры бодӕг. Уым дам мӕнӕ куыд загъта Фатима, уым дам дыууӕ ныхасдзӕбӕдӕм дын фонджын ӕвӕрджи. Мӕздӕр босыдтӕн. Мӕ ахуыргӕнӕг куы федта, гуырдзиаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, уӕд мын афтӕ сыст уӕлӕмӕ. Мӕ мын ирон афтӕ, ды та ам цы аразыс? Мӕ расырдта. Уӕртӕ цу ирон сектормӕ. Се хсӕн уыди нормалитӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ уыдысты ирӕттӕ, йӕхӕдӕг гуырдзиаг уыд, фӕлӕ йӕ сывӕллӕттӕ уыдысты ирӕттӕ. Мӕ сӕрыхицау чи уыди, уыди патриот лӕг. Мӕ ус ӕмбӕрста сылгоймаг. Мӕ стыр мад, мӕ фыды мад фыссы фыстӕг йе фсымӕрмӕ, уый та сӕрди Калачы. Ме скӕсынмӕ гуырдзиаг буквӕтӕй фыссын афтӕ зӕгъгӕ, гуырдзиагау дзурыс. Иу ныхас дӕр, дам, нӕ. Мӕ гуырдзиагау куы фыссыс. Гуырдзиагау нӕ фыссын, ирон адӕм фыссын, фӕдон гуырдзиаг дамгъӕтӕ сты. Фӕдон текст иуылдӕр у ирон. Фӕлӕ борӕй сорыстой. Сӕвиттон хирм форсто радтам мах Цӕгат Иристони сӕмӕн равзӕрстой кириллица, мах сӕмӕ равзӕрстой гуырдзиаг графикӕ. Ӕнцондӕр сӕмӕн у махӕн боны фӕстагмӕ сӕмӕ равзӕрстой нахуыргӕндтӕ кириллица. Уымӕн ӕмӕ иннӕ предметтӕ иуылдӕр цыдысты сӕ кириллицӕйы бындурыл. География дӕр, история дӕр, математикӕ дӕр, уырыссаг ӕвзаг дӕр, литературӕ дӕр. Мӕ уыдонимӕ ахуыр кодтам мах ирон ӕвзаг дӕр. Мӕ иугӕр кириллицӕйыл сахуыр дӕн математикӕ дӕр, география дӕр, биология дӕр, химия дӕр, уӕд махӕн ирон кириллицӕ лӕвӕрдта алы къухтӕ алы фадат дӕр. Фӕлӕ гуырдзы зыдтой, ме уый тыххӕй рыхгӕдтой, сӕ схӕццӕ Иуӕй-иутӕ сахуыр дӕр уымӕн ныууагътой, мӕ райдыдтой латинагау, ӕз ӕвиппайд баивтой гуырдзиагӕй. Ме нал хатыдысты, йе домгъӕтӕ. Гуырдзиагӕй иу ныхас дӕр нӕ зыдта мӕ бабушка, фӕлӕ фыста гуырдзиаг ӕвзагыл дыдыл домгъӕтӕ иронау. Ирон дзырд. Мӕ цавты къуыхсы кодтой сӕмӕй нӕ фӕсивӕд размӕ моссӕвой, сӕмӕй нӕ фыссынад нӕ зонындзинӕдтӕ къуыхсы кӕной. Йе дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕн, уырыссаг литературӕ ахуыр кӕнӕм мах фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ, ме кӕсӕм кириллицӕйыл. Мӕ иннӕ предметтӕ дӕр хофтӕ. Мӕ усы кириллицӕ махӕн нӕ хъуыдыйы бӕрц ныббадти, мӕ иронон кириллицӕ куы уӕннӕн у тынгинчу. Уымӕн ме мах нӕ кӕсгӕ. Фӕлӕ уырыссаг ахуыр кӕныс кириллицӕ, ирон у гуырдзиаг ӕвзагы донгъуатыл. Кӕддӕр ӕгӕрыстӕмӕй фӕлвӕрдтой сӕмӕй математикӕ дӕр рохиза гуырдзиаг донгъуаты бындур амоной ирон сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ сарӕзтой куы ахуыргӕнӕн чингуытӕй сӕ бон не сси. Иу зӕрдӕхӕфтӕ хӕццӕ кодтой. Мӕнӕ Фатимӕ разагъта, уӕд советон дуджы чи йӕ зыдта, уыдон дӕр нӕ уагътой фыссын. Мӕ иу кӕны фыста дыууӕ нӕ уагътой рӕгъмӕ. Адӕмӕн, дам, кӕрӕдзи ныхмӕ кӕнӕм уӕд. Мӕ нӕ уагътой. Фӕлӕ хӕуси иу рӕстӕджы сӕмӕн рацыди афтӕ, Цӕгат Ирыстоны кириллица, Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг дамгъуат, кӕнӕ латиница. Мӕ ууыл дӕр нӕ дзурӕм. Уӕд Кремлы чи бадти? Сталин, Берия, Орджоникидзе, Енукидзе ӕмӕ бирӕ Дзетӕмӕшвилитӕ. Алфавиттӕ куы ныппырх кодтой иууылдӕр. Мӕ стъолӕн йӕ хъусты сагътой хуссайраг ирӕттӕ, дам, почти, дам, уже гуырдзиӕгтӕ сты, гъемӕ, дам, сӕ кириллицӕтӕ. Ходынӕн то сӕ хъуыди уыдис цыдӕриддӕр Гуырдзыстоны территорийыл ирон ссӕры кӕнӕ абхазаг кӕнӕ ӕндӕры, уыдон хъуамӕ кӕнӕ сгуырдзиӕгтӕ уый, кӕнӕ та хъуамӕ сӕ духи хордыгӕй фесӕфа. Ахӕм политикӕ уыди. Мӕ уый уыди, мӕнӕ куыд загъта Беро, уый уыди ирон культурӕ, ирон традицитӕ, ирон ӕвзаг, цыдӕриддӕр ирон зинад ис, сӕ нӕ райгуырдӕй нӕ сӕ зӕрдӕрӕстӕнӕн, уый хъуамӕ ӕрцыдаид мард. Мӕ уый хуыдта мах культурон геноцид. Мӕнӕ куыд загъта Бела, къӕрӕй-иу чи зырдта адӕттыл, адон кодтой сафгӕ. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ чи уарзта, йӕ культурӕ чи уарзта, ирондзинад, традици, сӕ фылдӕр хӕвдон ныццагътой. Ходон, дам, нын нӕ фӕздӕг раст нӕ афтӕ зырдтой уӕд. Ӕстӕй фадат куы фӕци, фадат, ӕмӕ куы фехӕлди хӕусын Советтон Цӕдисмӕ, Советтон системӕ, уӕд сӕ ӕрымысыдысты сӕ зӕронд хъуыддӕгтӕ, цы ма сын баззад йӕ разинаг хӕдон, мӕ та рафсӕрстой дыккаг геноцид аразынмӕ. Уыдӕттӕ йӕхӕдӕг хорз. Бузныг, Валерия, спасибо тебе. Бузныг, Тарзан. Ӕртын ӕвдӕм азмӕ нӕ адӕм тынг размӕ рацыдысты. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ дыууынӕм азтӕ сфӕлтӕрдтой. Сӕ азтӕм ӕнӕкӕсгӕ цард бирӕ арфдӕр ӕмбӕрстой. Тыбылты Александр, Хъоцыты Бидзина, Гаглойты Рутен, Санахъоты Мате, Дзуццаты Арсен, Беджызаты Чермен ӕмӕ дыууынӕм азты тохвӕндаг чи рацыд, уыдон. Сӕ алыварс сӕмбырд кодтой Иры дзыллӕ ӕмӕ алцыдӕр арӕзтой нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейӕ Боготы Елизаветӕмӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Болататы Ирма. Ирыстоны ахуырады процесс ирон ӕвзагӕй гуырдзиаг ӕвзагмӕ ивд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй тох кодтой Иры патриоттӕ. Тох кодтой рӕстдзинадыл ӕмӕ сӕ бартыл. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны сӕрыл уыдон цӕттӕ уыдысты зындзинӕдтӕм. Уӕззау дуджы ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ куынӕггонд ӕрцыдысты, амӕттӕгтӕ фесты: Гасситы Лев, Бекъойты Гоги, Габуты Хазби, Уанеты Владимир, Тыбылты Алыксандр, Гаглойты Рутен ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ тох ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцис, Хуссар Ирыстонӕн раздӕхтой мадӕлон ӕвзаг. Фӕлӕ уыцы хорз хъуыддагӕн бирӕтӕн нывондӕн ӕрхастой сӕ цард, ныссастой сӕ хъысмӕт. Ахуыр адӕм бирӕ ныхӕстӕ фӕфыстой ӕвзаджы тыххӕй. Ахуыр адӕм бирӕ ныхӕстӕ фӕфыстой ӕвзаджы тыххӕй. Мадӕлон ӕвзаг ма хонынц ирон адӕмы нӕртон ӕвзаг. Ӕвзаджы нысаниуӕг стыр у. Дунейы номдзыд ахуырад Абайты Васо дзырдта: Нӕ мадӕлон ӕвзаг куы ферох кӕнӕм, уӕд суыдзыстӕм тӕригъӕддаг ӕгомыг адӕмы хуызӕн. Ӕвзаджы фӕрцы адӕмӕн ис ӕгъдау, ис сын истори. Ирон ӕвзаг йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ уӕззау аргъ хӕссы йӕ царды гуылфӕнтты цӕугӕйӕ. Нӕ фыдӕлтӕ бахаудтой бирӕ фыдӕвзарӕнты, фӕлӕ рахастой се взаг сӕ фӕдонтӕн. Уыдонӕн сӕ тугдадзинтӕ ирон туг фыхти, ӕмӕ нӕм абоны онг уый фӕрцы ӕрхӕццӕ сты ирон фарн ӕмӕ ирон ӕгъдау. Махӕн не взаг у аланты байзӕддаг. Рӕстӕг уыд карз ӕмӕ ӕгъатыр. 1917 азы ирон адӕм дӕр Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмимӕ бахаудтой историйы ӕвирхъау здухӕнты. Революци асаста цагъайраджы рӕхыстӕ. Мӕгуыр адӕмы зӕрдӕты ныфсы цырагъ ссыгъд ӕмӕ ныррухс кодта Ирыстоны талынг кӕмтты. Цӕмӕй адӕм сӕ къахыл слӕууой, уымӕн та йӕ сӕйраг амал у йе взаг. Не взаджы фӕрцы райхъал уыдзӕн нӕ зонд. Уӕды рӕстӕджы ног хицауад адӕмӕн радта царды фӕрӕзтӕ. Бамбӕрстой, чиныг куы нӕ сарӕх кӕнӕм ирон ӕвзагыл, уӕд суыдзыстӕм тӕригъӕддаг ӕгомыг адӕмы хуызӕн. Аразын райдыдтой ног чингуытӕ, цӕмӕй мӕгуыр ӕфхӕрд сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕнцон нӕ уыд ирон чингуытӕ рауадзын, ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕндӕр фӕрӕз нӕ уыд, ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты ног ирон скъолатӕ. Ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты хъӕуккон скъолатӕ ирон ӕвзагыл, чингуытӕ рауагътой ирон-латинаг графикӕйы бындурыл, ӕмӕ та адӕм фӕцайдагъ сты Хуссар Ирыстоны ног графикӕйыл, латиницӕйыл. Адӕм радтой сӕ цард ног Адӕм радтой сӕ тыхтӕ ног цард аразыныл. Фӕлӕ уыцы сабыр амондджын рӕстӕг, фӕлӕ уыцы сабыр амондджын цард бирӕ рӕстӕг нӕ ахаста, ӕмӕ ирон адӕм куы бацыдысты Советон Цӕдисмӕ, уӕд бӕрзонд хох ссыдис Ирыстоны астӕу, дих ӕрцыд дыууӕ хайыл. Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсейы сконды баззад, Хуссар Ирыстон та Гуырдзыстон автономон хай ссис. Советон хицауад куы расидтысты, уӕд уый Гуырдзыстоны меньшевикты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, ӕмӕ сфӕнд кодтой ирӕтты скуынӕг кӕнын, семӕ та ирон ӕвзаджы бындуртӕ сыскъуынын. Иры арвыл та сау мылазыгон мигътӕ фӕзынд. Ногӕй та айхъуыст фӕдисы хъӕр. 1930 азы гуырдзы меньшевиктӕ райдыдтой ирон адӕм куынӕг кӕнын. Цӕгатырдӕм ма айстой сӕхи фервӕзыны ныфсӕй, ӕфхӕрд ирон адӕм та цагъды фесты. Гуырдзыстоны меньшевиктӕ пырх ӕрцыдысты, ирон адӕм та байстой се знӕгтӕй сӕ цардамонд, балхӕдтой сӕ сӕрибардзинад сӕ хъӕбулты туг ӕмӕ цӕрӕнбонтӕй. Ирон ӕвзаг та ног дуджы дидин калын райдыдта, арӕзт ӕрцыдысты ног ахуыргӕнӕндӕттӕ, цыран ахуыр кодтой сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ та нын нӕ мадӕлон ӕвзагы Фӕлӕ та нын нӕ мадӕлон ӕвзаг Гуырдзыстоны хицауад нырризын кодтой, бахӕцыдысты та йын йӕ хурхыл. Фыссынады латиница ивд ӕрцыд гуырдзиаг ӕвзаджы графикӕйӕ. Нӕ ахуырад та стыр къахдзӕфтӕй алӕууыд фӕстӕмӕ. Цӕгат Ир кӕрӕдзийӕ адард сты. Нӕ ахуыргӕндтӕй Гуырдзыстоны политикӕйы ныхмӕ чи сдзырдта, уыдон та-иу Сыбыры хай фӕкодтой. Кӕй ахсгӕ, кӕй маргӕ кодтой. Диссаг у, цас тых, цас хъару хъуамӕ уа адӕймагмӕ, цӕмӕй бирӕ цӕмӕй ӕппӕт зындзинӕдтӕ сфӕраза ирон цӕмӕй ӕппӕт зындзинӕдтӕ сфӕраза ӕвзаджы мадӕлон ӕвзаджы сӕрыл тохы. Хорз текст уыди Елизаветӕйӕн. Рӕсугъд текст. Морхой дӕр куыдта хорз. Фӕлӕ кӕмдӕрты чысыл ферхӕсыди. Отомӕн фӕкости ӕмӕ йе взаг кӕронмӕ цъӕлнӕвӕй терминтӕн. Мӕ ахӕм терминтӕ использовать кодтам, мӕ рӕсугъд терминтӕ сты. Рохӕй ницы фӕци, фӕлӕ иуӕй бахъуыди афтӕ дыккаг хатт сфӕлхатт кӕнон. Фӕлӕ текст уыди тынг рӕсугъд. Ме ӕмбургӕ дӕр кодта, йӕхӕдӕг сдзырдта уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ фӕкасти цъус Елизавета, шома дӕ гыццыл хъуыди басӕттӕ кӕнӕ хӕрз цъус. Мӕ дын уыдаид иттӕг хорз. Уый ӕрдзонимӕ разы дӕн, текст дзӕбӕх текст уыди. Хуыздӕр, фылдӕр дӕм ӕнхъӕлмӕ кодта Лизӕ. Уымӕн ӕмӕ тынг хорз цӕттӕ кодтай. Фӕлӕ кӕмдӕрты ферхӕцыдтӕ. Ирмӕ мӕ афтӕ фӕкасти, уымӕн ферхӕцыдтӕ мӕ дзырдтӕ не мбӕрстой. Цыдӕр мӕм афтӕ фӕкасти, уымӕн ӕмӕ сӕ уӕды уӕгъдибарӕй сӕ загътаис, фӕлӕ Дӕ иуылдӕр хорз уыдтӕ, дӕ хъӕлӕсыуаг дӕр тынг хорз уыди, йӕ тембр дӕр тынг ӕвӕрд уыди, фӕлӕ кӕй ферхӕцыдтӕ ӕви? Дарддӕр дын мӕ зӕрдӕ зӕгъын тестытӕ, Лизӕ. Хорз уыди. Мӕн куы бафарстаиккой, мӕ мын мӕ разы ахӕм хӕс куы сӕвӕрдтаиккой, гыццыл цымыдисон лекци скӕн сывӕллӕтты раз, цӕмӕй фондз минутмӕ, цыппар минутмӕ дӕ бон бамбарын кӕнын суа, цы хуызӕн уӕззау фӕндагыл рацыдис ирон адӕм, цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфта ӕмӕ ма хӕусы хъизӕмӕртты рӕстӕджы сӕ тохы ном цӕуыл уыди. Мӕ мын хӕусы лекцийы хӕс куы сӕвӕрдтаиккой, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕз мӕнӕ Елизаветӕйӕн куыд рӕсугъд вӕрд текст уыди, ӕз дӕр ӕй сӕвӕрдтаин афтӕ. Алыхуызонӕй, алы фарстыл ӕрзырдтат текстыл. Абон тексты гъӕдмӕ Елизаветӕйы текст ӕмбылдта иннӕты, нӕма иннӕ, ну, Валерия нӕ байхъуыстон, фӕлӕ. Фӕлӕ хирын зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ размӕ чи уыди, уыцы Валерияйӕн. Хуымӕтӕггонд текст ын уыди уӕззау афтӕ эпизодтимӕ. Мӕ йӕ бон ссис афтӕ иугъӕдонӕй ралӕвӕрдта йӕ тексты ӕмӕ нын ну бамбӕрстам ӕй. Дӕуӕн та уыди тынг хорз арӕзт текст. Дӕ цитатӕ дӕр хорз уыдысты, сӕ фӕзилӕнтӕ дӕ фӕндыдис пайда кӕнын, уыдон дӕр тынг рӕсугъд вӕрд, хъуыдытӕ дӕр уыдысты рӕсугъд вӕрд. Фӕлӕ ну сӕмӕн дын афтӕ рауади, уый мӕ бон бамбарын кӕнын нӕу, сӕннӕ сӕ дӕ бон райхалын ссис, уый мӕ бон бамбарын кӕнын нӕу. Фӕлӕ ну алы хъуыды дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Ӕз тынг бакӕсын байдам фадбарсмӕ дӕр. Ӕз ноджыдӕр ма зӕгъын, куыд ныййарӕг, куыд министрады кусӕг дӕр алы хатт дӕр бакӕсын, цы хуызӕн фадбарсӕй рахизы сывӕллон. Мӕнӕ Валерия йӕддӕр ӕмӕ хъусӕрдардтон, йӕддӕр уыдис тынг афтӕ састӕй скӕфта. Мӕнӕ дӕ фадбарс дӕр, Алинӕйӕн дӕр. Фӕлӕ мӕ ноджы иу хъуыды фӕнды уӕлдайдӕр сфӕлхат кӕнын. Абон ыл алырхуызонӕй ӕрзырдта Фатъима дӕр, Тарзан дӕр. Советон дуджы куы бахызтысты ирон адӕм, уӕд сӕм афтӕ касти, ӕмӕ ерын сӕ бон куыд у, куыд сӕ фӕнды, ахӕм архайд сын уыди. Фӕлӕ та уӕддӕр фӕсайдысты. Ома та нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ма та-иу советон дуджы мидӕг советон дуджы мидӕг ссардтой ахӕм къӕпхӕнтӕ, цӕмӕй ирон адӕмы ныппарой. Ирон дуджы комкоммӕ архайӕн нӕ уыди. Иуылдӕр уыдысты советон дуджы адӕм. Нӕ уыди уый гӕнӕн мӕ кӕрӕдзимӕ тох кӕной. Мӕ та хӕдоны ссардтой уыцы фӕндӕгтӕ, цӕмӕй ирон адӕмӕн сӕ разы рывӕрой алыхуызонмӕ алыхуызон фыдбоны хабӕрттӕ. Мӕ мӕн ӕркой кодтой диссаджы мыггӕгтӕ, загътай, мӕ кӕс-ма, уыдон та-иу куы рзырдтой мӕ-иу сӕ мадӕлон ӕвзагы тыххӕй ныхӕстӕ куы хорз кодтой, уӕд та-иу сӕ ныхмӕ скодтой иннӕ адӕмы. Мӕнӕ Рутен Нестерович, Тыбылты Александр, Бедзина, Косты бавдӕлдысты ӕмӕ сӕ фыццаг ныхас уыди афтӕ: сывӕллон Абетӕ бафарста, уӕд нӕм иу театр уыди. Мӕ уырдӕм бахызтысты пъесӕмӕ, мӕ пъесӕмӕ кӕсын чи уӕд пъесӕ дӕр хъуамӕ уа мадӕлон ӕвзагыл. Ома сывӕллон хъуамӕ хъуса йӕ мадӕлон ӕвзаг алы бон дӕр, ӕрвылбон дӕр. Дзургӕ дӕр ыл хъуамӕ кӕна, мӕм хъусгӕ дӕр хъуамӕ кӕна. Ӕгӕрыстӕмӕй дӕр ма, дам, гуырдзиаг тырысайы бӕсты ирон тырыса хъуамӕ уа, советон дуджы тырыса. Ӕмӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сыл газеттӕ стыр статьятӕ сӕ ныхмӕ ныффыстой, адон, дам, сты адӕм чи буза кӕна, ахӕм адӕм. Советон системӕйы ныхмӕ дам ныхмӕ дам у журынч. Ӕмӕ проектӕн кӕд йӕ фӕд афтӕ вӕрд уыдис, ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр ашы адӕмы ном сын рох ма уа, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ алы тексты дӕр уый хъуамӕ лейбмотивӕй хъуамӕ ссӕуа. Мӕ сымах та, куыд кӕстӕр фӕлтӕр, уыдоныл сӕ хабӕрттыл сын сас фылдӕр дзурат, уый ноджы хуыздӕр у. Ома фӕлхат кӕнӕм истори ай хӕуийы нысан. Ӕмӕ уӕд чи хъуса, уыдон кӕд нӕ зыдтой хӕусы саутӕ, уӕд сӕ уыдон дӕр фехъусдзысты ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдӕты нывӕрдзысты. Мӕ сымахӕн нӕ кӕрон бузныг, афтӕ арф кӕй бакуыстат хасы уӕззау темӕйыл, хасы гоймӕгты нӕмттӕ та рох хъуамӕ ма уой нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Ды та дӕ молодец. Арӕхсыс. Бирӕ, бирӕ ӕнтыстытӕ дын суа дӕ. Байхъуссӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы Хуыбиаты Валериямӕ. Ӕвзаг рӕзы ӕмӕ размӕ цӕуы сабыр дуджы. Нӕ мадӕлон ӕвзаг уыцы амондӕй хайджын нӕ фӕцис. Ӕдзухдӕр йӕ цард уыд тӕссаг уавӕрты. Йӕ рагон историйы кой нал кӕнӕм. Цымыдисон у советон дуджы ирон ӕвзаг цы бавзӕрста, уый. Революцийы агъоммӕ цард кӕд уӕззау уыд, уӕддӕр нӕ фӕзынд бирӕ ахуыргӕндтӕ ӕмӕ размӕцыд интеллигенци. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл мыхуыр цыдысты чингуытӕ ӕмӕ газеттӕ. Уӕд нӕм мадӕлон ӕвзагыл чи фыста, ахӕм фысджытӕ. Нӕ литературӕ ӕмӕ ӕвзагӕн дӕр йӕ бындуры вӕрд уыд. Уӕд нын мадӕлон ӕвзагыл скъолатӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ирон ӕвзаг уыд йӕ рӕзты фӕндагыл. Не взаг бирӕ бавзӕрста. Фӕлӕ мӕн фӕнды, йӕ хуссар хайыл цы рцыд, уый зӕгъын. Не взаг афтӕ ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цыд, уый нӕ фӕцыд нӕ сыхаг адӕм Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дыууынӕм азты Ирыстонӕн йӕ хуссар хай басыгътой. Судзгӕ йӕ бакодтой, фӕлӕ не взаг хъахъхъӕд ӕрцыд. Советон хицауад куыддӕр ӕрфидар Ирыстоны хуссар хайы, афтӕ та нӕ интеллигенци райдыдтой не взаджы хӕрзӕбонӕн архайын. Ирыстоны хуссар хай конд ӕрцыд афӕдзы размӕ сын геноцид чи сарӕзта, уыцы Гуырдзыстоны дӕлбар. Иры интеллигенци разы нӕ уыдысты сӕ уавӕрыл автономон областыл. Фӕлӕ цы сӕ бон уыд? Архайын райдыдтой сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ, ӕрӕвнӕлдтой сӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕныныл. Ӕртынӕм азты Советон Гуырдзыстоны паддзахадон ӕмвӕзадыл ӕмбырдты ныхасы цыдысты Иры интеллигенци ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг дидин рафтыдта, фӕзынд ын йӕхи размӕцыд интеллигенци. Уый та ногӕй Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, ӕмӕ скодтой сусӕг фӕнд. Цӕмӕй ирон ӕвзагӕн йӕ уидаг ныллыг кодтаиккой, уый тыххӕн йӕ интеллигенци 37 азы ныццагътой культы азары ӕфсон. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ хъуыддаг хорз ацыд. Иугӕр интеллигенци скуынӕг кодтой, уӕд ма ирон ӕвзаджы сӕрыл чи хъуамӕ сдзура? Ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ сӕйраг нысан ӕххӕст кӕнынмӕ. Ирон скъолатӕй тъӕпгай нӕ, фӕлӕ ӕвиппайды ивд ӕрцыдысты гуырдзиагмӕ. Ирон сывӕллӕттӕн сӕ мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕныны бар нал уыд. Ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ се скъолатӕ ныууагътой. Райдиан кълӕстӕ та ахуыр кодтой ӕрмӕстдӕр гуырдзиаг ӕвзагыл. Цыдысты Гуырдзыстоны алы районтӕм, Талчы ӕмӕ бӕмбӕджы заводтӕм. Афтӕмӕй Гуырдзыстон ирон фӕсивӕды ӕрмӕст ӕнахуыргондӕй нӕ ныууагътой, фӕлӕ ма райстой аслам кусӕг тых дӕр. Ирон чиныг, газет ӕмӕ фидиуӕг ӕхгӕд ӕрцыдысты, суанг ма спектакльтӕ дӕр цыдысты гуырдзиаг ӕвзагыл. Фыццаг бакастӕй ирон ӕвзагӕн айдӕгтӕ лыггонд ӕрцыдысты, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр фыццаг бакастӕй уыд. Ирон ӕвзаг зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы, ӕртхутӕгӕй дӕр сысты. Ацы хатт дӕр та йӕ хъуыддаг афтӕ рацыд. Йӕ сӕрыл сдзырдтой фондз ироны, сарӕзтой дӕластӕрдон организаци «Рӕстдзинад» ӕмӕ райдыдтой мадӕлон ӕвзаджы бартӕ хъахъхъӕнын. Ӕвӕццӕгӕн сын сӕ архайдимӕ лӕмбынӕг зонгӕ чи нӕу, уыдон ахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ Гуырдзыстоны автономон республикӕйы ныхмӕ фондз иронӕн сӕ бон цы хъуамӕ бауыдаид? Сӕ бон бирӕ бацис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ мах абон ам кӕй бадӕм ӕмӕ не взагыл кӕй дзурӕм, уый у рӕстдзинады къорды фӕрцы. Уӕд уыдон куыннӕ сдзырдтаиккой ирон ӕвзаджы сӕрыл? Уӕд цы бӕрӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ ацы студийы бӕсты кӕм уаиккам? Ӕмӕ дзургӕ та кӕниккам нӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕсты гуырдзиаг ӕвзагыл. Уӕдӕ стыр тыхы ныхмӕ дӕр фӕлӕууӕн ис. Сӕйраг у фӕндондзинад ӕмӕ бӕрндзинад. Фатима дӕ Валерия дӕр ибони абон хуыздӕр у. Ирон Валерия текстмӕ куы хъуыстон, уӕд мӕ зӕрдыл лӕудысты зындгонд ахуыргонд Якоб Гримы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, не взаг у нӕ истори. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕвзаджы тыххӕй хъуыстон, мӕнӕ истори дӕр уынӕм уым. Дыууӕ иумӕ кӕрӕдзийыл баст сты. Валерия сӕ хорз радӕтта. Иуылдӕр мӕ кӕд ме знӕгтӕ не взаджы бынысӕфтмӕ бӕллыдысты, уӕддӕр не взаг ӕппӕт удхартӕй баззади, мӕ цӕй тыххӕй баззади, уымӕн ӕмӕ хъӕутӕм ацы гуырдзиаг хъуыддаг нӕ бахӕццӕ и. Мӕнӕ ирон хъӕутӕ уыдысты нӕргӕ, не взагӕн йӕ бындур хъӕуты сфидар и, ӕмӕ уымӕн намарди не взаг, уымӕн ӕмӕ хъӕутӕй ирон адӕм уыдис. Ӕмӕ ирон адӕм нӕхи къухӕй нын ӕй мардтой, нӕхи къухӕй адӕмты. Мӕнӕ бынӕтты чи куыста, хӕудон къухӕй. Ӕмӕ нын баззади хӕуи тыххӕй. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй Валерия мӕнӕ сымахӕвӕггӕ, сымах чи стут, абон афтӕ зӕрдиагӕй чи дзурӕг, цы хъуыддӕгтӕ, уыдоны хсӕн дӕр баззайа ӕмӕ уӕ кӕстӕртӕ ма дӕттат, кӕс ма хӕуцы фыдӕбӕттӕ нӕм абон ӕрхӕццӕ и не взаг, абон. Мӕ ӕз бирӕ хатт абон тӕрсгӕ дӕр фӕкӕнын, не взаг миййаг куы фесӕфа, уымӕн ӕмӕ нын хъӕутӕ нал и, бындур кӕм и, уым. Хъӕуты цӕрӕг нал ис. Ӕмӕ йыл дзы хъӕуы дзурын, ацы хъуыддӕгтыл хъӕуы дзурын, историйӕ сафын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ мах зонӕм, ивгъуыд кӕмӕн нӕй, уымӕн фидӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ афтӕ рӕсугъдӕй уӕ кӕстӕртӕн цадӕттат сымах дӕр. Ӕвцамонд уӕ уӕд. Бузныг дын, Валерия. Хорз уыди, Валерия. Лӕгстӕр уыди йӕ бынаты, жургӕ дӕр ӕй хорз ракодтай, сӕттӕ дӕр ӕй хорз бакодтай. Иузырдӕй мӕнӕ куыд загъта Фатимӕ, зыны дыл, кӕй ӕмбосӕдтӕ кодтай, уый. Ныр мӕнӕ ӕвсы Ёпчу мӕнӕ Бела куыд загъта, зӕгъгӕ, къуымох рӕгъмӕ хӕссӕм, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕртӕ дзурой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ хирынчы сывӕллӕттӕ журынч, ӕвсы хъуыддӕгтыл. Уыдон сӕ никуы ферох кӕндзысты. Мӕ сӕм чи хъусы, уыдон дӕр сӕ нал ферох кӕндзысты. Мӕ раст сывӕллӕтты фылдӕр бауарздзысты, сты уыдоны фӕрсы чидӕртӕ базыдтой сӕ ӕвзаджы историйӕ. Стӕй хом чи ис, уыцы сывӕллӕттӕ сты нӕ сомбон. Нӕ Нӕ сомбоны къухдариуӕггӕнджытӕ Мӕнӕхъуысы республикӕйы, нӕ сомбоны ныййарджытӕ, хъомылгӕнджытӕ, мӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕмӕ хӕусы лӕппуйӕ чызгӕй иууылдӕр амондзысты сӕ кӕстӕртӕн, сӕ хъӕбултӕн сытӕвы димӕ куыдтӕтӕвыди сӕ уый. Мӕн ис стыр арф хъомыладон ӕмӕ зонынадон нысаниуӕг ацы проектӕн, ӕмӕ сывӕллӕттӕ та сты хорз сывӕллӕттӕ. Кӕд ӕмӕ тынг зын тема у, ӕмӕ дзы бирӕ зонӕн литературӕ дӕр нӕй, уӕддӕр сахуыргӕнджытимӕ имӕ ссардтой уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй, ифтонгӕй радӕттой махӕн не ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ дын бузныг, Валерия, бузныг. Хорз вӕрд текст дын уыди, арф хъуыдытӕ дын бантысти райхалын. Йоп дӕр дын хорз вӕрд уыди. Дӕхуыдтӕг дӕр ӕй ӕмбӕрстай сӕвзуры цур. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ӕркой кодтай, ома иумӕ шы хъуыддагыл ызмӕлӕм мӕ иумӕ шы хъуыддагыл архайӕм, хӕумӕн алы хатт дӕр йӕ сомбоны рӕсугъд мӕ хорз хӕуи нын бавдыстай дӕ тексты кӕронбӕттӕн. Борын ын кодтай. Бо Сты дӕ ныхасы гъӕд афтӕ вӕрд у, ӕмӕ мӕнӕ шыма сидтӕ ирон нӕхъӕн адӕммӕ. Ӕмӕ дӕ фӕндыди, цӕмӕй дын дӕ хъуыдытӕ уӕндонӕй зыдтай, дӕ хъуыдытӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр ссарой бынаты, ахӕм вӕрд уыди дӕ хъӕлӕс, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕгӕрыстӕмӕй ма сымах стут раздзогтӕ, ома сымахмӕ чидӕриддӕр кӕсы мӕ хъусы, кӕд ӕвдӕттӕ нӕ зыдтой, никуы фарстой мӕ, никуы рхъуыстой, уӕддӕр уӕ раныхасы фӕстӕ алкӕй дӕр бафӕндджын нӕуӕгӕй рафӕлдӕха уыцы чингуытӕ дӕр, ирон ӕвзагы литературӕйы чингуытӕ дӕр, ӕмӕ фена халӕма хасы адӕмӕн шы нӕ бантысти, шы фыдӕбонты сӕрты рахызтысты ӕмӕ нӕм шы хуызы рыфтыдис азтӕккӕ махмӕ уышы бар ирон ӕвзагыл журын бар. Ӕмӕ нын ныссафӕн кӕй нӕй, ууыл архайӕм иумӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хӕусы хъуыддаг сӕххӕст кодта иттӕг раст мӕ иттӕг хорз. Алкӕсы проект хайад чи иста абон, ну, тынг хорз, тыхджын сывӕллӕттӕ равзӕрстат. Проектӕн йӕ апп дӕр у, ну, йӕ нысаниуӕг у. Мӕнӕ йын афтӕ ныхӕстӕ лӕг агуры, шы хуызӕн фӕд ныууадджини нӕ кӕстӕр фӕлтӕры сӕры зонды. Мӕ мӕ бон ныхӕстӕ ссарын нӕу, нӕ кӕрон бузныг проекты автортӕн. Ахӕм уӕззау фарстытӕ кӕй ӕрӕвӕрдтой. Ӕрмӕст шы иу хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, ома хӕусы фондз адӕймагы тыххӕй, дам, мах журӕм абон ирон ӕвзагыл. Афтӕ нӕу. Ирон ӕвзагыл архайдтой алкӕцы дӕр йӕхирдыгонау. Мӕнӕ цы мыггӕгтӕ фехъуыста табун, чингуытӕ дӕр нӕ уыди, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уыцы материал дӕттой, фӕлӕ-иу бавдӕлдысты ӕмӕ-иу уырыссаг ӕвзагӕй дӕр ратӕлмац кодтой материал уа ӕмӕ скъолайӕн, программӕйӕн бындур уа. Уый сӕвзурӕг у, алчидӕр ыл архайдта йӕхирдыгонау. Мӕн та кӕронбӕттӕны фӕнды ноджы бахахх кӕнын мӕ сфӕлхатт кӕнын иу хъуыды. Иумӕ шы хъуыддагыл архайӕм, хӕуд-мӕнуджини цы рӕсугъд сомбон. Мӕнӕн дӕриддӕр кӕрӕдзи ныхмӕ мӕнӕ шы рӕстӕг Кой кодта, хӕуым-иу сӕ ныхмӕ куыд рацыдысты, ӕмӕ-иу сӕ журын куы нӕ уагътой, ӕмӕ-иу сын сӕ хъуыддӕгтӕ дӕр бындурыл куыд аскъуыдтой. Ӕмӕ-иу нӕхъӕн адӕм куыд хъизӕмар кодтой, цӕмӕй джихӕудӕттӕ макуал ӕрцӕуой, уый тыххӕй сымах куыд нӕ сомбон афтӕ хӕуи хъуамӕ нывӕрат арф уӕ сӕры. Нӕй гӕнӕн кӕрӕдзи ныхмӕ лӕууын. Хорздзинадыл исчи дзуры, уӕд ды дӕр йӕ фарсмӕ хъуамӕ балӕууай. Уӕ рӕсугъд сомбоныл исчи архайы, уӕд йӕ фарсмӕ хъуамӕ балӕууа. Хӕуысы хъуыдытӕ хъуамӕ хӕссат нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ дӕр, уӕлыварс чи уыдонмӕ дӕр. Мӕ мӕн та уырны, сымах фӕзмынӕг бирӕ, бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыдзӕнис абонӕй фӕстӕмӕ мӕ ацы проекты фӕстӕ. Дзӕбӕх. Хаудистӕ сценӕмӕ рахизут иуылдӕр. Абон жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, телепроект Рӕсинодӕй ацыд Боготы Елизавета. Адӕймаджы зӕрдӕ фӕриссы мӕн ахӕм ситуацийӕ. Уӕлдӕр ӕй бахахх кодтам, что Елизаветӕйы хуыздӕр йӕ текстураст никӕмӕн уыди. Мӕ мӕнӕ хосеттӕ чи сты, уӕлӕнгай къухсетӕнӕ, хӕви бандавын байдайы иумиаг хъуыдыйыл. Мӕн ӕхӕдӕг тынгдӕр фӕриссын, фӕфӕсмон кӕнын. Хорз уыдтӕ, дӕ текст дӕр хорз уыди, фӕлӕ афтӕ роди гыццыл мӕ къухсытӕ бандӕвтой фӕстиуджытыл. Ӕндӕра ноджыдӕр ма зӕгъын, абон алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр банкъардта дӕ текст тынг хицӕн кодта иннӕтӕй, мӕ дӕ хъӕлӕсы уаг дӕр алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцыди. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕн, ахӕм зӕгъӕм дын иу афтӕ иу рӕдыд дын ныппӕрстаиккам, мӕхуыдтӕг слӕууыдаин мӕ дӕ смӕ буды димӕ отстаивать кодтаин. Фӕлӕ ай у проект. Ноджы вот разындыстут, ӕз ӕрдӕбонты дӕр хӕуи загътон, разындыстут, сымахмӕ сӕхи борджысты иннӕтӕ, кӕстӕртӕ. Ӕмӕ уый дӕр уже хорз къахбавӕрд у хосы хабары. Ӕмӕ мӕн уырны, мӕ иннӕ проектмӕ ӕрбасӕвджынӕ ӕмӕ нӕмӕнгӕй уыджынӕ лӕууӕд кӕнут призер нӕмӕнгӕй. Елизавета, дӕуӕн дӕр бузныг. Мӕ кӕимӕ сӕттӕ кодтой дӕ уымӕн дӕр бузныг. Мӕ дӕ чи хъомыл кӕны, уыдонӕн дӕр бузныг. Бузныг уын, жюри. Йӕ фӕстаг проект нӕуой Сиермоджоджин телеуынынадӕн проекттӕмӕ. Фӕстаг шобохизӕт фӕстаг Проект Рӕстдзинад куыстабон йӕ кӕронмӕ бакодта, ног къуыри томбӕлдзыстӕм. Хӕрзӕхсӕв.